أجمعين وعلى أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حضرة المحترم مدير المدرسة المطالع الفلاح الشيخ العالم العلامة محمد أحمد سالم محمود الحاج أطال الله عمره ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. حضرة المحترمين جميع الأساتذة مدرستنا مطالع الفلاح سهل الله أموره ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. حضرة المحترمين جميع الإخوان المتخرجين الأحبة والكرماء، أولا حيا نشكر الله تعالى على إنعامه علينا جميعا حتى نستطيع أن نشترك في هذا المجلس فإن شاء الله مباركا آمين. والثانيا صلاة وسلاما دائمين متلازمين على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل عليه الذي ترجى شفاعته يوم القيامة، وعسى الله أن يجعلنا من أمته آمين. والثالثا نحن من قسم الأوقات لا ينبغي علينا أن نطول الكلام، فلذلك سنقرأ إليكم تركيب البرامج في هذه الفرصة. أما البرنامج الأول الافتتاح، والثاني الكلمة من نائب المتخرجين، والثالث الموعظة الحسنة وقراءة إجازة المسلسل، ورابع الحوار والمحادثة، الخامس الدعاء مع الاختتام. أيها الإخوان الأحبة والكرماء، هيا نفتح هذه الفرصة بقراءة أم القرآن. علانية الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. شكرا كثيرا على قراءتكم. نستمر إلى البرنامج الثاني الكلمة من نائب المتخرجين التي سيلقيها أخونا الكريم عبد الجليل، فإليه فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي سمع عبد الأرشد إلى طريقة القصور على المعمول. شكرا على إلقاء كلماتي. ثم نستمر إلى البرنامج الثالث وهو الموعظة الحسنة وقراءة إجازة المسلسل التي سيلقيها الشيخ العالم العلامة محمد أحمد سالم محمود، فإليه فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على خير عبده سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه، وبعد. إنني لمسرور جدا في الاشتراك في هذا المجلس المبارك إن شاء الله. هذا المجلس هو مجلس الملتقى السنوي
سميته الملتقى السنوي حيث إن هذا الملتقى ينفذ في كل سنة مرة. يعني هذا الملتقى للالتقاء بين المدير لمطالع الفلاح وبين الطلاب الذين سيتخرجون من مطالع الفلاح. أنتم المرشحون للتخرج من مطالع الفلاح، فلذلك أعتبر وأيقنت أن هذا الملتقى هو الملتقى المهم، الملتقى الأول والملتقى الأخير، إذ ليس قبله ملتقى وليس بعده كذلك ملتقى مثل هذا اللقاء. هذا هو اللقاء الوحيد بيننا وبينكم. لذلك ناسب لي أن أشكر لكم على اهتمامكم بالحضور إلى هذه القاعة المتواضعة. وبالنسبة إلى تطلبكم إلى الموعظة الحسنة، فإني أتفكر وأيقنت أيضا أن في الحقيقة العلوم في الحقيقة التي قد نلتموها من مطالع الفلاح منذ بدايتكم في مطالع الفلاح إلى نهايتكم هذه هي كلها مواعظ حسنة، كلها مواعظ حسنة. فلا يحتاج في الحقيقة شيء آخر. ماذا تريدون شيئا آخر من العلوم التي قد نلتموها من مطالع الفلاح منذ بدايتكم إلى نهايتكم هذه؟ كلا، إنها أي العلوم هي المواعظ الحسنة، سواء ما يتعلق بالعقائد وما يتعلق بالشرائع وما يتعلق بالأخلاق الكريمة، هذه كلها مواعظ حسنة لكم في دنياكم وآخرتكم. Nah, والأمر المهم الآن هو كيف تعملون هذه العلوم. هذا هو السؤال المهم مني، وهذا هو السؤال المهم منكم لكم. لا بد لكم من أن تسألوا أنفسكم ماذا أعمل من تلك العلوم ماذا أو متى تستعملون تلك العلوم التي قد نلتموها من مدرسيكم ومن معلميكم ومن مربيكم في مطالع الفلاح. لذلك أعتبر أنه سوف لا أزيد شيئا من تلك العلوم في هذا المجلس إلا قراءة هذه المسلسلات. إذ الموعظة الحسنة أعتبرها كافية لكم، ليس هناك نقص، أي نقص، بل أكثر مما قد أظنه. بل مهم كما قلت أولا هو السؤال عن أنفسكم ماذا تفعلون من تلك العلوم التي قد درستموها في مطالع الفلاح. هذا هو المهم. فلذلك على سبيل الاختصار سوف أستمر في القراءة عن لمعة الهمة إلى المسلسلات المهمة، وإن شاء الله قبل نهاية هذا الملتقى سوف يوجد كما قاله المرقي الحوار
في وقت محدودة إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اختص الأمة المحمدية بسلسلة الإسناد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي عليه في الإسلام الاعتماد، وعلى آله وصحبه الذين يتمسكون في دينهم بقوة الإيمان والاعتقاد. وجدير في الذكر هنا أنني إنما ذكرت هنا قولي اختص الأمة المحمدية بسلسلة الإسناد. لماذا؟ لأن سلسلة الإسناد واتصال الأسانيد لم يكن قبل، يعني قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الأمم السالفة، من الأمم القديمة. فسلسلة الإسناد إنما تعتبر واحدة بالنسبة للأمم هي أمة محمدية. فلذلك أقول الذي اختص الأمة المحمدية بسلسلة الإسناد، إذ الأمم غير الأمم المحمدية ليس لهم سلسلة الإسناد، ليس لهم عادة بسلسلة الإسناد، وإنما سلسلة الإسناد مختصة بالأمة المحمدية. أما بعد، فقد حثني أي شجعني بعض الإخوان أصلح الله الحال والشان على أن أجمع رسالة لطيفة ونبذة منيفة، أي قطعة رفيعة في بعض المسلسلات التي حصلت عليها من مشايخ الكرام الذين أقاموا بجوار بيت الله الحرام. فلما أمعنت النظر في مدة طويلة، يعني تعمقت في النظر في الابتكار والفكر، وتفكرت في ذلك في ساعات ليست بقليلة، أقدم رجلا وأؤخر أخرى، لا أدري أيهما أحرى. كالمتردد فإني أتردد هل لبيت سؤال بعض الإخوان أو لم ألبي هذا السؤال، يعني السؤال عن القيام بتأليف المسلسلات. الرسالة اللطيفة أجبته جواب على أن أجمع. فلما أمعنت النظر في مدة طويلة وتفكرت في ذلك في ساعة ليست بقليلة، أقدم رجلا وأؤخر أخرى، أجبته لمطلوبه جبر لخاطره بتحصيل مرغوبه، وخدمة للعلم وأهله، وإبقاء من التراث والأثر العلمي لما جمعه مؤلفه بعظمة أنامله أي أصابعه. فأقول وأنا الفقير إلى رحمة مولاه القدير محمد أحمد سهل بن محفوظ سلام الحاجيني، لقد لقيت العلامة الشيخ
Muhammad Yasin bin Isa al-Badani al-Makki fi mausimil hajj ama 1388 al-Hijriyah laqaituhu bi Jeddah fil yawm as-sabi' ashara min Yanayir ama 1968 al-miladiyah wa jadirun fi syarhi huna anni fil haqiqati qad ta'arraftu hadrat Syekh Muhammad Yasin bin Isa al-Badani it waqa'a baini wa bainahu murasalat qabla al-liqa fi sinin adidah qabla al-liqa qad jara baini wa bainahu murasalat yani ursilu ilaihi kitaban wa ajaba kitabi bi risalatin khassah wa as'alu an masaila wa ajaba tilkal masail bil murasalah il huwa aqama bi Makkah al-Mukarramah wa ana aqamtu fi Jawa. Hada qabla al-liqa qad jara baini wa bainahu at-ta'aruf bil murasalah fa huwa ya'rifuni bir risalah wa ana a'rifuhu bir risalah la bil liqa'i syakhsi hada wa innama laqaitu fi 'am 1968 indama attaitul hajja awwala marrah marratin fi 'am 68 al-miladiyah wa indama talaqaituhu bi Jeddah hiya madinatun amiratun fi janubi Makkah nahwa 70 kilometran min Makkah ila Jeddah wa ya Madinatul Mina wa Madinatu al-Matar fi Jeddah wal Mina fi Jeddah aidan wa talaqqaitu anhu awwala ma talaqqaitu hadisa ar-rahmah indama talaqqaitu awwala marratin bil haqiqah ana ma adri annahu huwa Syekh Yasin id qabla dhalika lam yakun baini wa bainahu liqa lam yakun baini wa bainahu muwajaha wala musyafaha walidzalika indama iltaqaitu awwala marratin ana atahayyar man hadha idh huwa ya'rifuni awalan qabla dukhul fi ghurfati wa yas'alu ba'dal jamaah min Indonesia arafta Sahal bin Mahfuz ana araftu hadha wa Sahal bin Mahfuz fa thumma yusafiquni wa anaqani wa ana idzaka az'aju daf'atan haitsu anaqani wa lam adri man huwa fa as'alu man anta wa yaqul ana Muhammad Yasin thumma anaqtuhu marratan tsaniyah wa bakaitu wa huwa yabki kadzalik li shiddatil farah summa ba'da dzalika ta'ali ila ba'di dakakin disyurbi asyahi wa inda dhalika huwa yuhaddithuni awwal hadithin sami'tuhu minhu
huwa haditsur rahmah. Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman tabaraka wa ta'ala irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Hadza awwal haditsin sami'tuhu minhu awal haqiqiyan. Idh qabla dzalika lam asma' qattu minhu hadisan ay hadisin abadan. Fa huwa awal haqiqi. Fa hadza musalsal yusamma bil musalsal bil awwaliyah. Idh kullu rawin yarwi hadzal hadis huwa awwalu hadisin sami'ahu min syaikhi. Fa hadza aidan musalsal ilayya min Syekh Muhammad Yasin li'annahu huwa awwalu haditsin sami'tuhu minhu. Fa idza kana ahadun minkum lam yasma' minni ayy hadis fa sami'a al-ana minni hadzal hadis fa hadza awwalu haditsin sami'tumuhu minni awwalan haqiqiyan. Wa illa masalan qad takarrara lakum as-sama' minni ahaditsa katsirah falaysa hadza huwa awwalu haditsin sami'tumuhu minni awalan haqiqiyan wa innama huwa awwalun nisbiyun au idhofiyun. Sayati insyaallah sawfa bayin anal awwal haqiqiyun wa nisbiyun au idhofiyun. Wa huwa awwalu haditsin sami'tuhu minhu musalsalan bil awwaliyatil haqiqiyah. Wa safahani wa syabakani musyabakah wa adhafani bil aswadain, yakni adhafa yuqaddimu ilayya diyafa bil aswadain. Al aswadain ayil ma wa tamr. Ad-diyafa bil aswadain wa al ma'u wa tamru wa adhafani bil ma'i wa tamri bil aswadain. Fa hadha wa haddatsani aidan fa hadzal hadis musalsal bid diyafa bil aswadain. Wa laqamani min at-talqim luqma wa ya'khudhu habbatan min tamrin summa yafuku an lubbihi summa yulaqimuni bi yadihi syarifah. Talqim lolok yani ila walaqamani wa nawalani sabhada nawalan sab'a sapa ya as-sabkha yani tasbih as-sabkha kama asma'ani baqiyal musalsalat fi majalis madida wa mawasim adida wa ajazani fi an arbiya anhu wa ujiza min man syi'tu. Ajazani ijazatan mutlaqatan 'ammatan an syuyukhil a'immatil a'lam alladzina yablughu 'adaduhumul khamsami'ati nafsin ma baina makkiyyin wa madaniyyin wa syamiyyin wa yamaniyyin wa masyariqah jamu masyriqiyyin wa magharibah jamu maghribiyin. Ajazani Syekh Yasin jazatan ammatan mutlaqatan bijami'i ma yajuzu lahu riwayatu. Falhamdulillah ala dzalik fa innahu qad ajazani bijami'i ma yajuzu lahu riwayatu. Fa kullu ilmin yajuzu li hadzal syekhi riwayatuhu yajuzu li aidan riwayatuhu anhu. Hadhihi ijazah mutlaqah. Ijazah bi makna al-idnu fi riwayah. Al-ijazah maknahu al-idnu fi riwayah. La al-ijazah bi makna syahadah kama sawfa niltum. Man ladina tantadirun yal ijazah bi makna syahadah. Wa syahadah laysa lahu qimah diniyah wala qimah mubarakah kalla. Bi khilafil ijazah bi makna al-idnu fi riwayah. Wa hiya minal mustanad kama araftum fi
ghayatul wusul masalan, atau kama araftum fi mustalahil hadis masalan anna hunaka mustanadat, wa minal mustanad huwa as-sama' wal qira'ah. Asy-syaikhu yaqra' wa tilmidhu yasma' au bil aksi at-tilmidhu yaqra' wa syaikhu yasma'. Wa hunaka mustanadun akhar wa huwa al-ijazah. La yasma' wa la yaqra' walakin ajazahu syaikhu bi riwayati jami'il ulum. Hadhihi hiya al-ijazah al-qayyimah allati laha ma'nan syar'i. Wa hadhihi fil haqiqah hiya al-ijazah al-ula fi matalil falah qabla fi sinin adidah. Awal ijazah matalil falah hiya ijazah al-idn fi riwayah la syahadah. Al-ijazah awal indama takharrajta min matalil falah min al-fasl salis al-sanawi antum fil haqiqah a'lam minni idil ana antum sawfa tatakharrajun min al-marhalatil 'aliyah wa innama takharrajtu min al-marhalatis sanawiyah. Antum talamid wa ana mudir, lakin min haitsu ta'allum wa tadarrus antum a'la minni. Innakum sawfa tatakharrajun min al-marhalatil 'aliyah al-mu'adalah aidan ma'al hukumah al-an wa ana innama takharrajtu min al-marhala as-sanawiyah. Lakin al-ijazatul lati sawfa niltumuha farqun bainahuma ba'idun. Dan al-ijazah allati qad niltuha mimma talifah ya ijazah bima'na al-idnu fi riwayah la syahada wal an sawfa tanaluna ijazatan bima'na syahada hiyal qirtas. Waqad badali ay zahara huna an adhkura min tilkal musalsalati sa'ata ahadith. Awalu hadithul musalsal bil awaliyah wa thaniya al hadithul musalsal bi a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa thalithuha al hadithul musalsal bi qiraati suratul Fatihah wa rabi'uha al hadithul musalsal bi qiraati ayatil kursi wa khamisuha al hadithul musalsal bil mahabbah wa sadisuha al hadithul musalsal bir ru'ya wa sabi'uha al hadithul musalsal bil musafaha wa thaminuha al hadithul musalsal bil musyabakah. Wa hadhihi thalathatul akhirah yakni al musalsal bir ru'ya wa bil musyabakah wa bil musafaha kama qala Syekhul Madhkur min asbab dukhulil jannah. Adkhalana Allahu iyyakum al jannata bi sababi hadhil ahadits tsalatsa. Wa tasi'uha al haditsul musalsal bi khatmil al majlis bid du'a. Wa litamamin naf'i wal faidah adaftu ay zidtu ila zalika fi akhir risalah ayatil farj al masyhura allati qala fiha Ibnu Dahyah ma yas'alullaha biha ahadun hajatan illa a'taha iyyahu. Wa sammaitu hadhihi risalah lum'atal himmah ila al musalsalatil muhimmah rajian minallahi ta'ala ar-ridha wal qabul. Al-musalsal bil awaliyah rawaituhu bil awaliyatil haqiqiyah kama qultu awalan innal awwal huwa imma nisbiyun wa imma haqiqiyun wal awwal al-haqiqi huwa al-awwal alladhi la awwala lahu yakni al-awwal alladhi lam yataqaddamu syai'un. Hadha wal awwal haqiqi. A B C D masalah. Hadhil abjad al-akhruf. Al-huruf al-awwal al-haqiqi al-harf al-awwal al-haqiqi huwa A. Idh qabla A la yujadu hunaka harfun
Wa amma B fala yakunu awalan lakin wa awal binisbati lima ba'da. B binisbati li C awal di anna C ba'da B fa B awal binisbati li C wa C kadzalik awal binisbati wa hakadha. Ada awal nisbi, awal idhafi wa awal hakiki. An Syekhil Allama Muhammad Yasin bin Isa Al-Badani Al-Maki wa huwa awwal haditsin sami'tuhu minhu qala Syekh Yasin haddatsana Syekhil Allama Syekh Umar Hamdan At-Tunisi wa huwa awwal haditsin sami'tuhu minhu qala At-Tunisi haddatsana Al-Alamatul Kabir Syarif Abdul Kabir Ibn Muhammad Al-Kattani wa huwa awwal haditsin sami'tuhu minhu Anil Allamah Abdul Ghani Ibn Abi Sa'id Ad-Dahlawi qal Sa'id Abdul Ghani haddatsana al-allamah Muhammad Abid As-Sindi wa huwa awwal haditsin sami'tuhu minhu qal As-Sindi haddatsana As-Said Abdurrahman ibn Sulaiman al-Ahdal wa huwa al-haditsin sami'tuhu minhu qala haddatsana Amrullah ibn Abdul Khaliq al-Misjaji wa huwa awwal haditsin sami'tuhu minhu qala haddatsana Muhammad ibn Ahmad bin Aqilah wa huwa al-haditsin sami'tuhu minhu qala fi musalsalatihi al-musamma bil fawaidil jalilah haddatsana Syekh Ahmad bin Muhammad At-Timyati al-masyhur bi Ibn Abdul Ghani wa huwa awwal haditsin sami'tuhu minhu bi hadrati jam'in min ahli al-ilmi qala haddatsana bihi al-Mu'ammar Muhammad bin Abdul Aziz al-Manufi wa huwa awwal haditsin sami'tuhu minhu wa ijazatan minhu bi jami'i marwiyatihi qala haddatsana bihi Syekh al-Mu'ammar Abdul Khair Ibnu Amus Ar-Rasyidi wa huwa awwal haditsin sami'tuhu minhu wa ijazatan bi jami'i marwiyatihi fi Rabi'il Awwal sanata 2 ba'dal alaf qala haddatsana bihi Syekhul Islam Asy-Syaraf Az-Zakaria bin Muhammad Al-Ansari wa huwa awwal haditsin sami'tuhu minhu qala haddatsana bihi Khatimatul Huffaz Asy-Syihab Abdul Fadl Ahmad bin Ali bin Ibnu Hajar Al-Asqalani wa huwa awwal haditsin sami'tuhu minhu qala akhbarana bihi Al-Hafiz Zainuddin Abdul Fadl Abdul Rahim Ibn Husain Al-Iraqi wa huwa awwal haditsin sami'tuhu minhu qala haddatsana bihi Sadr Abdul Fatah Muhammad bin Muhammad Al-Maidumi wa huwa awwal haditsin sami'tuhu minhu qala haddatsana bihi Najib Abdul Faraj Abdul Latif bin Abdul Mun'im Al-Harrani wa huwa awwal haditsin sami'tuhu minhu qala akhbarana bihi al-Hafiz Abdul Faraj Abdul Rahman bin Ali Al-Jauzi wa huwa awwal haditsin sami'tuhu minhu qala haddatsana Abu Sa'id Ismail bin Abi Shalih An-Naisaburi wa huwa awwal haditsin sami'tuhu minhu qala haddatsana walidi Abu Salih Hamad bin Abdul Malik Al-Muadzin wa huwa awwal haditsin sami'tuhu minhu qala haddatsana Abu Tahir Muhammad bin Muhammad Mahmish Az-Ziyadi wa huwa awwal haditsin sami'tuhu minhu qala haddatsana Abu Hamid Ahmad bin Muhammad bin Yahya Al-Bazzaz wa huwa awwal haditsin sami'tuhu minhu qala haddatsana Abdurrahman bin Bishr ibn al-Hakam An-Naisaburi wa huwa awwal haditsin sami'tuhu minhu qala haddatsana bi Sufyan bin Uyainah wa huwa awwal haditsin sami'tuhu minhu an Amr bin Dinar an Abi Qabus maula Abdullah ibn Amr ibn al-As an Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ar-rahimuna yarhamuhumur rahman tabaraka wa ta'ala irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Hadha huwa al-hadithul musalsal bil awwaliyah fa kullu rawin min ruwati hadzal hadis yaqulu innahu awwalu haditsin sami'ahu min syaikhihi fa huwa musalsalun bil awwaliyah wal musalsal huwa fil haqiqah ma'nahu ala istilahi ahli hadis yani huwa kullu hadisin rawahu jami'ur ruwat ala sifatin wahidah atau ala halin wahidah atau ala qaulin wahid. Hadza wal hadisul musalsal yusamma musalsalan. Hunaka ahaditsu katsirah musalsalat
kathiratun jiddan. Minha al-musalsal biqabdil lihyah masalan. Fa kullu rawin indama yarwi hadzal hadis yaqbidu lihyatahu ila rasul. Ar-rasul indama yaqulu hadzal hadis yaqbidu lihyatahu. Wa sahabah indama yarwi hadzal hadis kadzalika yaqbidu lihyatahu. Wa hadha yusamma bil haditsil musalsal bi qabdil lihyah min qiyamati dakhala jannah fasabaqtuhu qala li syekhuna al-madhkur sabikni faman sabakani aw sabaka man sabakani ila yaumil qiyamati dakhala jannah fasabaqtuhu qala sabakani as-sayyid ani al-witri qala sabakani syekh Abdul Ghani qala sabakani syekh Muhammad Abid qala sabakani sayyid Abdurrahman bin Sulaiman al-Ahdan qala sabakan Abil Fatah al-Mizzi an-Nabi Yunus Ad-Dabusi an Abdul Mun'im bin Ridwan Adil Mu'allif Al-Imam Abil Qasim Abdurrahman bin Abdullah bin Ahmad As-Suhaili rahimahumullahu jami'ahum wa nafa'ana bihim wa a'ada alaina min barakatihim. Alhamdulillah. Al-an taqaddam ilayya wahidun minkum fawahidun ala sabili tartib lil musafahah wal musabakah mubasyaratan. Safiqni faman safaqani aw safaqa man safaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Ayah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati. Faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil sabaqani sabaqani faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah. Sabiqni faman sabaqani aw sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamati dakhala jannah.
Sabikni pemasyabakan usahakan sebagai kapital jannah. Sabikni pemasyabakan usahakan sebagai kapital jannah. Sabikni sabikni pemasyabakan usahakan sebagai kapital jannah. Sabikni pemasyabakan usahakan sabikni pemasyabakan usahakan sabikni kapital jannah. Sabikni pemasyabakan usahakan sebagai sabikni pemasyabakan usahakan kapital jannah. Sabikni pemasyabakan usahakan jannah. Sapakan ila min kapital jannah. Sabikni sapakan ila sabikni pemasyabakan usahakan ila min kapital jannah. Sabikni pemasyabakan sabikni pemasyabakan usahakan sabikni pemasyabakan ila min kapital jannah. Sabikni pemasyabakan usahakan ila min kapital jannah. Sabikni pemasyabakan usahakan ila min kapital jannah. Sabikni pemasyabakan usahakan ila min kapital jannah. Sabikni ila min kapital jannah. Sabikni pemasyabakan usahakan ila min kapital jannah. Sabikni pemasyabakan usahakan ila min kapital jannah. Ini pemasyabakan usahakan ini pemasyabakan sabikni pemasyabakan usahakan sabikni pemasyabakan usahakan kapital jannah. Sabikni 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 pemasyabakan usahakan ila min kapital jannah. Sabikni
sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah. Sabiqni faman sabaqani wa sabaqa man sabaqani ila yaumil qiyamah.
سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني يوم القيامة دخل الجنة
سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة سابقني فمن سبقني أو سبق من سبقني إلى من كما تدخل الجنة خلاص كله كرر السؤال بالدل الجمعيات قد تركوا الشريعة الإسلامية
wal qubha syar'iyani ay anna asasahuma syariat. Summa soal minni madza asasul haq huwa syari'atun aidha aw syari'ah ma'a wujudi asasiya akhar ay kamisli al-hakim wa ghairu. Summa kama araftu anna at-takdir yang qasim ila mu'allaqin mubrahim nasya'a fi qalbi indama yujadu takdir mu'allaq ala yunafi wahdaniyatahu ta'ala bil af'al liwujudi ikhtiyaril khalqi wa kana al-ikhtiyar fi'lun aidan. Syukran. خلاص. أشكركم كثيرا على هذه السؤالات وسوف أبدي لكم بعض البيانات عن هذه السؤالات. السؤال الأول يسأل عن العلوم الشرعية العصرية والعلوم الشرعية القديمة. هكذا السائل الأول، العلوم الشرعية العصرية والعلوم الشرعية القديمة. وإذا كان السؤال عن العلوم الشرعية فالحقيقة ليست العلوم الشرعية قديمة ولا عصرية. العلوم الشرعية هي العلوم الشرعية، لا يعتبر أنها عصرية ولا يعتبر أنها قديمة. العلوم الشرعية هي شرعية، لا هي قديمة ولا هي عصرية. ولكن العلوم الشرعية لا تزال ولن تزال موافقة للجميع العصر من الأعصار ولجميع مصر من الأمصار. هذا في الحقيقة. فلا تفرق بين لا يوجد هناك العلوم الشرعية العصرية وهناك علوم شرعية قديمة. Ini kullu al-ulum asyariyah ya syar'iyah, la yu'tabaru qadimatan wa la yu'tabaru asriyatan. Walakin al-muhim wa al-ulum asyariyah syai'un la budda minhu lil hayah, lianna lil hayati asya la budda laha wa la budda minha, wa minha al-ulum asyariyah. Kaifala wal insan la budda yatadayyan bidinin islami indana atau bi dinin indahum. Lakin hada huwa lazim likulli insan, al insan la budda lahu min yatadayyan bidinin islami. Wa dinul islam fihi syar'iyyah wa fihi aqaid wa la budda lahuma min ulum ويسمى العلوم الشرعية. والعلوم الشرعية العلوم التي تتعلق بالشريعة وتتعلق بالأخلاق الكريمة وتتعلق بالعقائد التوحيدية. يا هذه العلوم الشرعية. وأما العلوم سواها فهي شتى، فهي متفرقة شتى. هذا عندي. La tata'atharu min jarra'i aqwalihim innahum yaquluna hadhihi syari'atun jadidah, hadhihi syari'atun jadidah. Wa aina jadidah? Wa idza kana yujadu hunaka syari'atun jadidah fa hiya ghairu syari'atina fa syari'atuhum hiya jadidah. Hada كثير من الناس بل منا يقول هكذا بشدة جهلهم بالشريعة الإسلامية. الشريعة هي الشريعة، العقيدة هي العقيدة، الإسلام عقيدة وشريعة وأخلاق. هذا هو السؤال البيان عن السؤال الأول.
wal bayan an as-su'al tsani ana ma adri fil haqiqah al maqsud min hadha as-su'al yani wa ma adri hadha min at-taftish min taftishihi aw min hatta haitsu yaqul inna ba'da al-mutakharrijin alladhina kanu yaltahiquna dirasatahum fil jami'at kanu yatrukuna asy-syari'ata wa kanu yatrukuna al-akhlaq wa kanu yakhrujuna min ad-din al-islami aw ghairi dhalika. Madza yaqul hadhihi yusamma barakah la hunaka barakah in kana kadzalik la hunaka barakah. Idil barakah makna ziyadatul khair al-ilahi wa hadha syai'un sirriyun wa laysa yu'tabaru syakhsiyan. Al-barakah hiya ziyadatul khair al-ilahi, hadhihi hiya al-barakah. Wa ma adri mal murad bi annahum taraku asy-syari'ata ba'da ma iltahaqu lil jami'at wa ma adri ayyul jami'at alladziina amaru bil khuruj 'an syari'ah. Lakin aktsarul mutakharrijin min matalil bala alladziina kanu yaltahiquna dirasatahum fil jami'at ayyil jami'at kanu la yazaluna ala sifatihim wa ala da'bihim wa ala adatihim wa ala akhlaqihim allati hasalu 'alaiha min matalil bala. Hadha huwa al-aktsar hasba ma ra'aitu fi Jakarta wa fi Masr wa fil buldanil ukhra. Iz yatafarraqu al-mutakharrijuna min matalil bala firaqan satta fi mawadi'a katsira wa hatta fi kharij jazirati Jawa ila Sumatera wa ila ayyi jaziratin bal hunak bal aktsaruhum kanu minal kuyu jamu kiai. Hada huwa al-bayan an as-su'al as-sani. Was'al tsalis yas'al an haqiqatil haqqi yani bi ayyi miqyas. Yani yumkin al-murad min as-su'al wa al-miqyas. Yani standar miqyasul haqq. Miqyasul haqq. Wa idza jarayna ala aqidatina wa ala syari'atina fa hunaka ulama'u yaqulun wazin bizinatis syar'i wazin bizinatis syar'i yani anna kulla shakhsin idza arada an yaf'ala ayya syai'in min al-asya' la budda an tazinahu awalan qabla syuru' fi tilkal asya' bizinatis syar'i. Fal miqyas ya syari'ah. Fal miqyas ya syari'ah. Al-haqqu wa ghairul haqq, al-hasanu wal qabih ya syari'ah. Bala siyama qad qala as-sa'il an al-qubha wal hasan al-qubha wal husna syar'iyyani la aqliyani kama alaihi al-mu'tazilah. Syar'iyyani kama alaihi al-sunnati wal jamaah min al-asy'ariyah. Lakin miqyasul haqq la budda min ayyakuna syar'iyyan. Idil zinatul ula wa zinatul muhim wa zinatul aula ya zinatus syara'. Fa idza arada syai'an idza arada syakhsun ayyaf'ala syai'an fala budda min zinati syar'i awalan. Hal yuwafiqu syar'a faf'al wa illa fatruk. Wa in kunta fi syakkin fatruk. Kadzalika. Hadha huwa al-miqyas, miqyasu ta'alimina hakadha. Wa amma idza jarayna 'ala al-qawli bi anna al-haqqa hiya syai'un idafi fa huwa ra'yuhum yani ra'yu ghairu syar'i
al-haqqu syai'un idafi, syai'un nisbi. Wa al-haqqu bimanal huquq wal wajibat wa syai'un nisbi. Na'am, syai'un nisbi. Wa amal haqqu bi muqabilul batil fala yakunu nisbiyan. Al-haqqu wal haqq wal batilu wal batil. Laqad ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Al-haqqu hablat wal batilu lajlat kama qala ar-rasul wa kama qala ba'du sahabah. Al-haqqu ablat wal batilu lajlat. Ablat ay azhar wal batilu lajlat ay akhfa. Al-haqqu ablat wal batilu lajlat. Wa amal hak an-nisbi fa ya al-huquq muqabilul wajibat fa huwa nisbiyun idhafiyun la yujadu hunaka syai'un thabit. Wa kadzalika min haitsul kamiyatul huquq wal wajibat tatatawwar ala hasabi tatawuril halat, ala hasabi tatawuril halatil insan. Fa antum al-ana masalan innama lakum huquq binisbati li auliyaikum binisbati li walidikum. Lakin ba'da zalika saufa kana laka huquqan alaikum la lakum ba'da ma tazawwajtum. Kalau tazawwuj laisa alaikum haqqun ala zaujah walakin ba'da ma tazawwajtum alaika walaka haqqun minaz zaujah. Wa ba'da ma tatawallad kadzalika laka wa alaika haqqun wa wajibun binisbati liwaladik. Wa ba'da ma akhadta khadiman litarbiyati waladik fa alaika walaka haqqun wa wajibun binisbati li khadimik. Tatatawwar wa tatatawwar. Ada haqqun, hak al-haqqu muqabilul wajibat lal haq muqabilul batil. Bal mas'ul wal haq muqabilul batil haitsu yurabitu hadha sa'il bainahuma bainal haqqi ba'dama dzakara al-husna wal qubha syar'iyyani. Fa hadha ma'na al-husn wal qubha syar'i al-haqq wal batil. Hadha huwa al-bayan an as-su'al as-salis. خلاص. أنا أقول شكرا كثيرا إليك يا شيخ على جميع إجابتك الكاملة. عسى الله أن يجعل لنا جوابا في أننا آمين. ثم نستمر إلى البرنامج الخامس وهو الدعاء الذي سيلقيه الشيخ العالم والعلامة محمد أنور سعد فإليه فليتفضل. Tafadhalu an tasma'u du'ai wa kama da'a ar-rasul indama faraqal majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfir lana ma akhta'na wa ma ta'ammadna wa ma asrarna wa ma alanna wa ma anta a'lamu bi minna antal muqaddim wa antal muakhir la ilaha illa anta. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. شكرا كثيرا. ونحن من قسم الأوقات إذا وجدتم على خطيئة ونقائص أقول عفوا كثيرا وعسى الله أن ينفع هذه البرامج من الأولى إلى الآخرة نافعا لنا آمين.
Betul anta faragu awalan syarabakum. نختتم هذه البرامج بقول اللهم صل على محمد. Satu, dua, tiga.